Xhosa ungumXhosa, zithande ungaze uzidele, zithembe kufanelekile oko kaloku. Xhosa utyebe ngokomnombo, ingqondo, iziphiwo, umhlaba nokunye okuninzi. Xhosa zazi mfethu ungumXhosa ongumni nongubani. Fethu ukwazi imvelaphi yakho kokwazisa inkaba yakho ngokupheleleyo. Mafungwashe, ndifunga umnombo yenye yempilo eMxhoseni. Xhosa ungumXhosa, wazi amalungelo omXhosa onguye kokwakha oko. Xhosa tsala ixhego ngengubo, ubuze utsala ixhegwazana ngebhayi, ubuzisise besaphila. Ukuzazi kokuvula ingqondo, kukuvula amehlo, kukukhulise ukhuliseke de nawe ukhulise iinginginya zesizukulwana sakwaXhosa esizimveni kwakho. Xhosa ucikiziwe, ucwengile, uphekwe, uqoqwe, ukrelekrele, uphiwe uphila ngezandla zakho, unikwa imibono. Yazi usisidalwa esomelelisiweyo, ncuma uzincome. Xhosa ufanele uyokozela ngamathamsanqa xa uthobekile. Xhosa ungumXhosa. Njengemilambo, iziqhamo zemvelo yethu, amathafa ethu neentaba zomhlaba ethu, uyabukeka, unomfaneleko mntase. Fethu qaphela, qoqa, qokelela undoqo, ngawe uzoqonda unqobe iingqaqambo ezithile kubomi bakho. Kufanelekile oko, Mxhosa ungumXhosa kaloku.